الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ас весет до, хӀай бусулба нах, уггар хьалха Ӏаса хила долу сайн дегӀе а деш, баккъалла Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца, баккъалла АллахӀ Дела Шех кхоьруш, Шена муьтӀахь хуьлуш болу, дика хӀума деш хила болуш болу нахаца цхьаьна а ву, церан аьтто беш ву, церан Ӏуналла деш ву. Вай хьехам дӀаболабале ала лаьара суна, хӀо рузбанна коьрта болх хӀун бу хьуна аьлча, хутбана дӀадолалар коьрта болх хӀун бу хьуна аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадоладелла хутба а долуш вистхилош волу стаг аьлла. Вистхиларам хац, вистхуьлуш волу стаге Ӏад Ӏе аьлла, куьг Ӏоттийла цо, я пӀелгца олийла цо, я куьг лоцийла цо, Ӏад Ӏе аьлла. ГӀовгӀа ма яхьара ахь, вист ма хилахьара аьлла, ахь цуьнга ишар йичи, хьан мел дӀаболуш, ай, ла жумӀа лаху аьлла. И бохург ду, ламаз-м хир ду хьан, ял хир яц хьан. Цундела бусулба нах, динан кӀирнахь хӀара рузба лардой, тӀаккха шена ял эца рузба къобал хир дац тӀе олу хьан вогӀуш ву, цундела хутба дӀадоладелча стага шен хабар, шен кегош йолу телефон, тӀаккха хьо вист ца хила гӀерташ хиъ Ӏачу хенахь, тӀаьххье цхьаммо а вогӀий, юххе вахьа а гӀой догӀун, хьо дӀа а ца хьаьжна гӀиртичи, тӀе куьг тухий, салам Ӏалайкум, хӀума дуй, могуш дуй. Рузбан болх хӀун бу шуна аьлча, хӀокхунна коьрта болх хутба бу, хӀара хутба доьшучу хенахь чохь хилар, цундела Элчано аьлла кхечу хьадисехь, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, маьждиган неӀарехь лаьтташ маликаш хуьлу аьлла, тептар мел дӀабазбеш. Хьо яллахь сов воккхуш, хутба деша имам хьалаваьлча тептарш дӀачӀогӀа аьлла. Цундела хӀара хутба дӀадоладелчу хенахь хабар ца дийцар, телефон ца кегаяр, вовшийн хьал-денаш ца хеттар, и коьрта болх бу шуна. Цундела кхин цхьа хӀума ала лаьара суна, къаьсттина кегийчара, са хенара болу кегийнаша, царна хало ца гайна, царна тӀом ца гайна, царна мацалла ца гайна, царна кортаза баьлча хӀун хуьлу ца хаьа. ТӀаккха цара шайга ца догӀург, шайна тӀаккха ца гинарг ца дуьйцуша, бакъдерг ца олий, и нийсадерг ца олий, и иштта вай, хӀара вуьшта вай бохуша, тахана Дала мукъ лахь вай бакъдерг дуьйцур ду, бакъдерг муха ца олу? Дела догӀу. Некъ сийлахь ву АллахӀ Дела, Делан Къуръан доьшуш хилча, тӀаккха Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шел сийлахь волуш стаг цкъа а хилла а воцуш хилла волу, Дала ваийтина хилла волу Элча, цуьнан хьадис вай дуьйцуш хилча, вай боху, массо а стаге боху вай, Делах кхера хьайн стаг. Цул бакъдерг дац цхьа. Делах кхера боху хьоьга Дала. Элчано боху хьоьга. Уггаре бакъдолуш долу къамел хӀун ду хьуна аьлча, Дала Къуръан чу, астаӀизу биллахӀ: «Ва къул ли Ӏибади якъулу ллати хӀия ахьсан». Дала боху Элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь дӀаала шен лайшка дика дерг ала боху вайга. Дала Къуръан чу ца боху вайга, вовшийн гӀийбаташ де а ца боху вайга, вовшийн догӀун хӀара керста ву, хӀара бусулба ву, хӀара мунепакъ ву, хӀара вахкавелла ву бохуш, хабарш дийца а ца боху вайга, дика дерг алахь боху Дала. Дика дерг. Къуръан ма ду вайн масал, Элчано ша масал, бусулба стагана хьехам, Къуръан дуьту ма аьлла, хьо велла дӀаваллалц Къуръанегара масал эца дезаш ма ду ахь. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаишатега, тӀаккха Элчан гӀиллакхаш шу дара аьлча, кана хулукъухул Къуръан, Элчан ша дерриге гӀиллакхаш Къуръан дара ма аьлла Ӏаишата. Дика дерг ала боху хьоьга Дала. «Инна аш-шайтӀана янзагӀу байнахум, инна аш-шайтӀана кана лил инсани Ӏадувван мубина». Шоьгара гӀо дерг, аша гӀийбаташ, аша бухтанаш, аша вовшийн цӀераш кхоллар, аша вовшийн девнаш дар, шайтӀа и дезаш ду шуна, и шоьгара даккха лаьаш ду шуна, шуна йовкъе мостагӀалла таса лаьаш ду шуна, боху Дала. ХӀунда ду? И шайтӀа дуьнен тӀехь адаман цул воккха а волуш, цул хьалхара а волуш, мостагӀа цхьа а вац хьуна боху. ХӀай бусулба стаг, Дала боху хьоьга, хьайн мостагӀалла шайтӀанца леладе боху хьоьга. Нахаца хьагӀ бода ма лелае, гамо ма лелае, цабезам ма лелабе. Оцу стеган кийрахь дерг хӀун ду а ца хууш, оцу стагана тӀе цӀераш ма кхохка. Нагахь санна хьо бусулба валахь, хьо Дела цхьаъ веш валахь, хьо Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчан суннат тӀехь хьо ву бохуш валахь, нагахь санна галваьлла, нийса воцуш, тӀаккха нийсонна тӀехь воцуш стаг валахь, доӀа дан деза ахь Деле. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала доӀийна жоп луш хила долу дагардина долу доӀанна юкъахь ма ду, бусулба стаг бусулба стагана тӀаьхьаш дина долуш долу доӀийна жоп ду ма аьлла Дала Элчано. Ахь къайлаха дина долу доӀа, и Дала жоп луш долу доӀа ду ма аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо Элчанегара масал оьцуш хьо валахь. Элчано доӀа ца дина, Ӏумар асхьаб, Дела реза хуьлийла цунна, Абу ЖахӀил керста хиллий уьш, Делаца накъост ваьлла хиллий уьш, бусулба наха дуьхьал тӀом беш хиллий уьш, элчан уггар чӀогӀа шу маста хиллий уьш. Элчано доӀа ца дина, везан Дела, иймане валаве ца аьлла элчано. Бусулба дин сийлахь де ахь, шина Ӏумарх цхьа Ӏумар бусулба дине валавой, хилла элчано. Элчан некъ ма бу иза. Цундела бусулба стаг шен мотт доладар, лардар, хьайн маттехула хьайна зулам ма де, хьайн маттехула бусулба нахана зулам ма де, хьайн маттехула миска нахана зулам ма де, хьайн цӀахь болчарна а зулам ма де хьайн маттехула. Иштта боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Бусулба стеган уггаре хазах долу гӀиллакх хӀун ду боху элчано? Шена ца хуург Ӏаддитар. Хьайн бала боцург Ӏаддитар. Хьо имам вацахь, хьо къеди вацахь, хьо муфти вацахь, хьо цхьа а университет яьккхина а ца хилча, хьо хьуьжарехь деш а ца хилча, хьан бакъо яц дин дийца. Хьан бакъо муха хуьлу? Ӏелам стаг, деша а деш, хилла волуш волу Ӏелам стаге ахь цхьа хаттар хаьттича, оцу Ӏелам стага шена гайна а доцуш, ша къахьегна а доцуш, оцунах жоп делча, оцунна и жоп нийса а хилча, юха цӀа а вахча кегийча, хӀетте а Дала цуьнга барт хоттур бу ма аьлла Ӏеламчу наха, Далла хьалха бехке хир ву иза, шена гайна а доцуш, ша кегийна а доцуш, цо жоп далар бахьана долуш. Бусулба дин иштта забарш, бусулба дин цӀена ду хӀара, бусулба дин адамца кӀеда ду хӀара, бусулба дин зуламе дац. Цундела элчано боху хьоьга, хьайн бала боцург Ӏаддита боху. Цул нийсох, цул бакъох дош олуш, цул нийса некъ хьоьхуш веана стаг цхьа а вац, кхин вогӀур волуш вац. Иштта боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه». Мила ву, боху элчано, мила валахь, шена тешам белларг, шен маттах, шен бехке меттах, шен маттехула нахана зулам ца деш, шен маттехула нахана цӀеш ца хухкуш, шен маттехула нахана гӀийбат ца деш, нахана бухтан ца деш хилла волуш волу стаг, тӀаккха зинах, хьарам долчу хӀуманах шен бехке меттиг ларйина хилла волуш волу стаг, «أضمن له الجنة», ша ялсамане тешаме йина ло хьуна цунна боху. Бусулба стаг, ма де, хьайна зулам ма де, хьайн цӀахь болчарна зулам ма де, бусулба нахана зулам ма де, хьайна ца хуург ма дийца, хьо дӀа а хӀоттийна, хьан йийцал хьан бакъо аьлча, хӀун олу, ем яц сан, со Ӏилма а дацара, со галваьлла хиллера, олу, ма леладе. Ахь хӀун дан деза хьуна аьлча, Ӏуьйкъана гӀеттина ламаз дан деза ахь, Къуръан деша деза ахь, духьа ламаз де, духьа ламаз деш ма дац вай. Суннат ламазаш ларде, делкъа ламаз хьалхара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьалхарий, тӀаьхьарий шиш суннат ламаз деш хилла волуш волу стаг аьлла элчано, жоьжахатин цӀе хьакхалур яц оцу стагах аьлла. ЧӀагӀдина даций, чӀагӀдинарг хьалхара шиъ, тӀаьхьара шиъ, и чӀагӀдина ду ма ца боху, элчан хьадис ду иштта. ЧӀагӀдинарг и бен доций ма хаьа вайна. И чӀагӀдина доцу дела, и лардан хала долу дела, ахь чӀагӀдина долу Ӏуьйра ламаз 8-9 долуш хьалхечу хала бен деш доцу дела. Ма ду иза. Малхбуза ламаз хьалхара суннаташ деш хилла волуш волу стаг элчано Дала къинхетам бойла цунах аьлла. Дала къинхетам бийр бу цунах аьлла. Ӏуьйра ламаз хьалхара суннат, Дела хьехаве, астагӀфируллахӀ бахахь, Къуръан Ӏамадехь, Къуръан дӀахьехахь. Ма ле нахана, ма ле, ма де зуламаш, ма де хьайна. Айхьа хьайн маттехула Далла хьалха бехке хир ма ву хьо, я Къуръан доьшуш воцуш, я суннат Ӏамал еш воцуш, я парз ламаз жамаӀатехь лардеш воцуш, я миска стагана аьтто беш воцуш, кхин тӀе нахана лелош дӀавоьдуш Далла хьалха бехке хир ма ву хьо, хӀай бусулба стаг. Ӏилма мукъана Ӏамаде цунах гӀагӀой. Иштта боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أي الأعمال أحب إلى الله؟» АллахӀ Далла уггаре дукха езаш йолу Ӏамал муьлха ю, элира элчано. قال فسكتوا, элчан асхьабаша дӀасавцира тап баьлла, элчано хьааллалц. فلم يجبه أحد, цхьаммо цунна жоп ца делира. قال: هو حفظ اللسان. Элчано элира: шен метта доладар, и ю шуна уггаре дукхах йолу Ӏамал, хьан метта доладар, диканиг бен ца алар. Иштта боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: قلت يا رسول الله, элчан асхьабо боху, Ӏукъбат бин Ӏамир, ша элира боху элчанега: ما النجاة, дуьненахь, къемат дийнахь, вочу балхах, зуламах, Делан Ӏазабах, Делан оьгӀазлонах хьалхавер волуш волу хӀума хӀун ду дийцахьа шена аьлла хаьттира элчанега. قال, элчано элира: فأمسك عليك لسانك, хьайн метта дола делахь, хьайн мотт ларделахь, وابك على خطيئتك, хьайгара дуьйлуш хилла долу къиношна велхалахь, Деле гечдар дехалахь, тахана вайх вуй те, шех къа даьлча, ша гӀийбат дича, ша цхьа хьарам хӀума шех даьлча, воьлхуш, бӀаьргех хи долуш стаг вуй те, Далла хьалха сужуде вахча воьлхуш стаг вуй те, Дела хьахийча воьлхуш стаг вуй те, Къуръан деша охьахиъча воьлхуш стаг вуй те, тӀаккха вай муха лоь, Делан гергарчу нахана а муха лоь вай, нахана а муха лоь вай. ХӀора стага шен дегӀан ойла йича, хӀора стага шен дегӀан. Ӏеламчу наха аьлла цундела, массо а да дуьненан юкъара хӀума хийца лаьаш хуьлу, цхьа а да шен доьзалехь нисо лаьаш ца хуьлу. Тахана вай зударий хӀинца а духар лелош ма бац. Уггар чӀогӀа волчу, цӀахь волчу духар лелош ца хуьлу, хьижаб лелош ца хуьлу. ТӀаккха хьо бусулба хуьлий те, тӀаккха ахь цхьадолчу Къуръане ийман дуьллуш, цхьадолчуьнга ца дуьллуш ву хьо тӀаккха? ТӀедухийта хьайн хӀусамнаниг, тӀедухийта хьайн ненега хьехам бе, хьайн йишега бе, хьайн доьзале бе, лулахь болчаьрга бе, духар дӀадоккху а, тӀедуха ала, нисло ала, ламаз де ала, жамаӀате эха. Цул дика Ӏамал яц хьуна цхьа а. Иштта боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ХӀурайрас, قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчане хаьттира, عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. Уггар а дукха адам ялсаманчу дуьгур долуш долу хӀума хӀун ду аьлла хаьттира Элчане. Элчано элира: تقوى الله, Делах кхерар. Кхул бакъ болуш, кхул нийса болуш хьехам цхьа а бац хьуна, хӀай Делан лай, Делах кхерар. Массо а стаганна хаьа, нийса дерг хаьа, нийса доцург хаьа. Массо а цхьамма цхьаъ маго лаьаш, цхьамма цхьаъ ала лаьаш. Къематдийнахь хьо хьой хир ву Далла хьалха. Хьой хир ву хьо. Дала хоттур ду хьоьга, Ӏилма хӀунда ца Ӏамийна, Ӏамийна Ӏамал хӀунда ца йира, хьайн хан ахь хӀун деш йойира, хьайн даьхни ахь мичара даьккхира, мича сагӀина делира, хьуна делла долуш долу дегӀ мича хӀуманца дайира ахь бохуш, Дала массо а хӀуманца хоттур ду хьоьга. ХӀора стаге шега хоттур ду, каш чу а ша вуьллур ву. Цундела иштта Элчано элира, Делах кхерар ду аьлла. وحسن الخلق, хаза хила долу гӀиллакх. Хаза хила долу гӀиллакх. Иштта стаг хотта, масалан, масал даладо вай. Воккханиг тӀевеача, жиманиг хьалха могӀаре хьалххе хьа а веана хиъна Ӏаш хуьлу, и тӀехьа воккху, и мегаш дуй бусулба динехь? Мегаш дац. ХӀунда мегаш дац? Бусулба динехь, Ӏамалехь, массо а стаг шена Ӏамал лоьхуш ву, массо а стаг шена хьалхе лоьхуш ву. Делахь, оцу хьалха хиъна волуш волу жима стагана мегаш дуй те оцу воккхачуьнца гӀиллакх лело? Элчано уггар дукха нах ялсамане буьгур дерг гӀиллакх ду боху Элчано. Бакъо юй цунна юхавала? Бакъо ю дера. ГӀиллакхе хила ма боху хьоьга. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккхийчеран лерам ца беш, кегийчаьрца къинхетаме воцуш волу стаг шен умматах вац ма аьлла Элчано. Юхаваккха бакъо яц, оцу стеган юхавала бакъо ю-кх воккхачуьнца гӀиллакх лаьцна. Хьан нийяте хьаьжжина ял хир ю хьуна, цуьнца гӀиллакх лелор ял хир ю хьуна. Цундела бусулба стаг хьекъале хила веза. Хьекъале хила веза бусулба стаг. Ӏовдал хила ца веза. Зуламе хила ца веза бусулба стаг. Иштта боху: وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار. Уггаре дукха нах жоьжахати буьгур болуш долу хӀума хӀун ду аьлча, Элчано: الفم, бага, хӀара хьан бага, хьан мотт, уггаре воккха мостагӀа, шайтӀа дӀадаьллачул тӀаьхьа хӀара хьан мотт, оцу багано вуьгур ву хьо жоьжахати. والفرج, хьан бехке меттиг, Ӏоврат ду иза, зина, хьарам хӀума леладар. Оцо буьгур бу уггаре дукха нах жоьжахати, элира Элчано, Дала лардойла вай. Зина инзар дукха даьржина шуна вайна, инзар дукха даьржина шуна, хӀора стаге ала лаьара суна, шен йиший, шен йоӀа, шен нений ойла яхьара хӀора зина деш волу стаг. Ша нехан керта воьдучу хенахь, цо къайлаха мах бан мегий, хӀун дан мегий, хьайн доьзал ойла е. Хьайн йиший ойла е, хьайн йоӀа ойла е, хьайн нений ойла е, хьайн ненан йиший ойла е. Хьайн доьзал ойла е, тӀаккха хуур ду хьуна мега ца мега. Хьайн чу эха лаьар ду хьуна цхьа а. Хьайчаьрца дан лаьар ду хьуна зина цхьаммо. Делах кхера, хӀай Делан лай. Хьайн бетта дола де. Иштта боху, عن حسن رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунна, يقول: بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, тхоьга кхечира, Элчано элира аьлла: رحم الله عبدا تكلم, Дала къинхетам бийр бу, Делан къинхетам хир бу, тӀаккха Дала къинхетам бина болу стаг ву, ша къамел дечу хенахь, فغنم, шен багара хьадолуш хила долу къамелах наха пайда оьцуш хила волуш волу стаг, Дала къинхетам бина волу стаг ву иза, элира Элчано. أو سكت, я шен пайдане дийца къамел дац, таппа аьлла Ӏад Ӏаш волу стаг, иза а Дала дика дина къинхетам бина стаг ву, элира цо. فسلم, и маьрша а хир ву аьлла, зуламех, питанех, бохамех маьрша а хир ву иза аьлла. Иштта хӀума ду бусулба дин, бусулба дин белхаш хаза бу, тӀаккха хьекъале хила веза стаг. Стаг хьекъале хила веза, зуламе хила ца веза. Шена зулам дан а ца деза, бусалба нахана зулам дан а ца деза, шен ден-ненан ойла ян еза, шен доьзалан ойла ян еза, шен йиша-вешин ойла ян еза стаг. Иштта Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا». ХӀора стаг шен неӀара тӀехула дӀатоха хӀара хьадис. Элчано боху: «Хьайн ала диканиг далахь, и ала», – боху хьуна. Хьайн ала диканиг далахь, и ала боху, «أو ليصمت», дацахь таппале Ӏад эхь боху. Цундела мегар дац шуна, валлахӀи, тӀаккха клип кечйойла ахь, я тӀаьхьаш хабар дуьйцийла ахь, я звукозапись яккхийла ахь, я сурт нахала доккхийла ахь, я сурт кечдойла ахь. ВаллахӀи, ахь кечдина хила волуш волу стаг, и мел боьха валахь, и мел Делан мостагӀа валахь, и керста валахь, и стаг сийсазвеш, и стаг сий дойтуш, оцу стагана гӀийбат деш, ахь мел аьлла хила долуш долу дош, ахь мел даьржина долуш долу клип, ахь мел яьржина хила йолуш йолу запись, ахь мел даьржина долуш долу сурт, хьо велча и Делан къемат де тӀедаллалц, хьо дохко ца валахь, хьайн ницкъ кхочу барамехь хьо дӀаяккха ца хьажахь, оцунна таг оцунах мел кхаьрда, таг оцунга ла мел доьгӀу, и дӀа мел йоьду, оцунах процент хир ма ю хьуна, къа хир ма ду хьуна, Далла хьалха бехке хир ма ву хьо. Бусалба дин, иштта бегашийн дин дац шуна, бусалба дин цӀена дин ду шуна, вовшийн къинхетаме хила деза, шен метта дола деш хила веза. Иштта боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كلام ابن آدم عليه لا له». Ахь дуьйцуш долу къамел, и хьуна дац хьуна, и хьуна тӀаьхьа ду хьуна боху. Ахь деш хила долу дуьне, ахь сонталлица, Ӏилма ца хиларца ахь деш хила долу къамел ша дерриге хьуна бале дер долуш ду хьуна иза боху. «إلا أمر بمعروف», дика хӀума де аьлла, диканца ахь аьлларг доцург, «ونهي عن المنكر», вон хӀума ма де, вон хӀума Ӏаддита аьлларг доцург, «أو ذكر الله», Дела хьехавар доцург, диснарг ша дерг хьуна бале хир долуш, тӀаккха хьо дохко вуьйр волуш, дуьненахь дохко валар хир ду хьуна, къемат дийнахь дохко валар хир долуш къамелаш ду хьуна диснарш. Иштта бусалба стага шен метта дола дан деза. Иштта элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تكثر الكلام». Элчано деш весет ду хӀара вайга, вайна хаза хила болу некъ хьоьхуш веана хила волу Элчано: «Къамел дукха ма делахь, بغير ذكر الله», Дела хьехавар доцург. Дела хьеха велахь мелла, воьдуш, вогӀуш, ваххи, базарахь, балхахь, некъахь, бага мукъа ма ю хьан. Мичча меттехь валахь Дела хьеха велахь, «فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله قسوة للقلب». Вай хууш, ца хууш, гайна, ца гайна, эларе, бахаре бохуш, вай хабарш дийцар бахьана долуш ду вай дегнаш Дела хьехаварх дакъаделла. Элчано боху, Дела хьехавар доцуш, дуьненан къамел дукха деш хила волуш волу стаг боху, цунна дог дакъалур ду хьуна боху Элчано. Дакъалур ду боху, хьо лийр ву боху дац иза. Дела хьехалур вац хьоьга, дикачу хӀуманах гена вер ву хьо, Ӏасаллехь сов вер ву хьо боху ду иза. «وإن أبعد الناس من الله القلب القاسي». АллахӀ Далла уггаре генахь волу, Далла ца везаш хила волуш волу стаг, Дела хьехаварх дог дакъаделла хила волуш волу стаг ву боху. Дала нийсонехь нисдойла вай. Дала вовшийн мостагӀаллаш лелор дӀадаккхийла вайна юкъара. Дала вовшийн дезар, дашар лойла вайна, вовшийн къинхетаме хилар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.